Brio. Weh, kena Brio wis kena pintu nih njelo wegik pisan. Pas nat. Gong kocik sapi iki. Saya. Yo. Maju. Maju. Nah. Enggak pol. Nama enggak no. Maju betul ya. Yo. Nanti kan? Sama itu enggak roti ya? Kakean. Setengah harus donat ya? Wah, sebut gila aja.
Jalan, maju. Bentar, sing ngarep. Maju titik ya. Mari bro, sekarang bijak nih, sekarang bayaran, sekarang nge tuku rokok, karo tuku jus, terus lurus. Serata kira ngecat nih sing duwe. Oke, terima kasih ya bro.